Dia itu ada di hadis itu. Sampean baca di Ihya. Babu Fadlil Kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri. Ya nganggur wajan spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mereka dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat dia ya. Halaka najaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok canom-nom segagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan itu mesti jam 9 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini. Milih Sabtu. Jadi kita misalnya kiai atau kita roh garo kaya wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran. Iku mah jam 09.00 wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ra gelem jare kedonyan dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Lah Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib. Itu udah gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tenggene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur tengah Abi Thalib tapi jam kerja. Ini ku Ra'il Ghanam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Gitu kita tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba'a, kena SD biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato amingkumul ba'a. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab falyatazawwad iku nunggu khitab manis tato amingkumul ba'a. Paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin nerang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kayak kowe modern gak siap kan ngrokno hadis iki kan. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nek Rasulullah kerja sik durunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis tato amingkumul ba'a falyatazawwaj. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa nikah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Pokoke nikah sunatku sing ra seneng no. Nah, sunah Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu diingat. Sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ya. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Nah, ana pepatah terkenal al-Islam
mahjubun bil musnad. Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin. Baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis. Manis tato amikumul ba'ata fal ya tasawwat. Yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan, titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah salu fa inni mubain bikumul umat. Ana nikah nang dia anak semua akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya nah dia nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwajan litaskunu ilaiha terus perlu diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita dua anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira mari mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira ya, dua anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmil maqas. Lah soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 kok lho. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami ini kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok tresno nikah sunati. Dan Nabi ndak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno. Nak ngono persis niru sunah Nabi ora sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan nek songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini wow. Al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Pengajian tengah NU, kalau nganti saat ini protes. Kalau lakoni tapi kalau protes kalau teng Yogyo teko nggih ngaji, teng Medion nggih ngoten teng mriki. Ngadat NU mbok ben-ben aku ngaji teko tek kene disambut wong do Yogyo mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jari ilmu ini akeh, tapi temanya moga-moga didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Moga-moga dari yen ngenteni sing karek wae. Wes sing karek teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Moga-moga dari ini niki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman moga-moga dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiye ini ikhlas bendina ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk niteni nek Pak Kaji iki mayor. Nek iki rapati mayor. Nek iki buahil lho. Mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan dadi ya akhirnya repot. Jajal kene kaya kula, medhit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji temandangan nggih ngoten. Nang ngene enak Gus sing medhit ra ketara, sing lomo ora ketara. Aman to.
Jamaah-jamaah rutin fatat muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lho, mau Pak Kaji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni, nek iki sangune rada akeh iki sithik. Diber-ber dlodok kabeh, diber-ber. Cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni nek iki sangune akeh, iki sangune sih. Diber-ber agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Nanti kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, tujuannya ngaji. Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan